Haikhe kholai. Nwng nwi phi. Nwng nwi phi haikhe kholai. Waikhe round rogo no hamdi. Sheikh Khalid. আপনাকে কমিটির তরফ থেকে বিশেষভাবে রিকোয়েস্ট করা যাচ্ছে, রাস্তাগুলো যাতে ক্লিনিং অবস্থায় থাকে, বন্ধ, এলোমেলো, ঝোমাঝাড় রোডগুলো পরিষ্কারভাবে। Tamo paikha aro negara basang lata rok bai. আমাদের ভিআইপি গার্ডগুলো কিছুক্ষণের মধ্যে এসে যাবেন। আপনাকে কমিটির তরফ থেকে বিশেষভাবে অনুরোধ করা যাচ্ছে। ওসি জুমাছড়া PS, officer in charge Jumachhara PS-এর কাছে বিশেষভাবে অনুরোধ করা যাচ্ছে, রাস্তাগুলো জাম মুক্ত করে রাখার জন্য আপনার সিকিউরিটি পার্সোনালগুলোকে একটু আদেশ দিবেন। আমাদের অতিথিগণ কিছুক্ষণের মধ্যে এসে যাবেন, যাতে রাস্তাগুলো জাম না হয়। ধন্যবাদ। Hello. Haino hai tei waisa saklaio. Joto dophani bwrwi bai chwla bai khorokba khorokba khaiwi chini dangsa bwskango naithothok khe norokni traditional kanmung chumung bai bachanani bagwi norokno khabai khubai koihorjago. Haino hai. Tinini o pandao phai sokphaijak joto hodani khorokba khorokba khai chini dangsa bwskango norokni kanmung chumung kanwi naithothok khe bachaphaina bagwi norokno khabai khubai koihorjago. Pickup tongo, driver no chwng request khaio gari no phataro, math ni phataro twlangna bagwi.